Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me vaatame siis lähemalt, kuidas AutoCAD LT 2017 versiooni esmakordselt käivitada ja mis siin esmases vaates uut on. Olles eelnevaid videoid vaadanud, siis loodan, et AutoCAD LT 2017 versiooni installeerimine õnnestus, mis tõttu peaksid ka desktopi või töölaua peal nägema vastavat ikooni AutoCAD LT 2017. Kui ei ole, siis peaksid leidma sellega Windowsi programmide menüüst. Seega, topeltklõps vastaval ikoonil, mis järel toimub tarkvara alglaadimine. Nüüd üheks suuremaks erinevuseks võrreldes varasemate versioonidega, kus siis installeerimise käigus pidid sa ka otsustama, millist litsentsi kasutada. No kas siis näiteks demo versiooni või juhul kui sul oli üksik litsentsi seerinumber, siis sisestasid seerinumbri juba või siis võrgulitsentsi info. Siis nüüd alates 2017 toote seeriatega sa saad tarkvara käivitamise hetkel valida, mis tüüpi litsentsi sa soovid kasutada. Ja see on tõesti mingis mõttes kaua oodatud uuendus, et sa saad olemasoleva installatsiooni juures valida, kas nüüd kasutada üksiklitsentsi või võrgulitsentsi ja saad hiljem seda ka vahetada, ilma et siis tarkvara peaksid reaalselt maha installima ja uuesti installima. Nii et installeerimise käigus meil tegelikult ju ei kuvatudki seda infot, et sisesta nüüd või otsusta nüüd, millist litsentsi sa tahad kasutada. Aga loomulikult on meil siin esilehel olemas ka võimalus käivitada prooviversioonina, nii et hetkel ma klikingi Start a Trial, sellisel juhul jääb meelde see valik ja nii-öelda need 30 päeva hakkavad siis tiksuma. Ma näen seda infot ka tarkvara käivitumisel ülal paremas nurgas ja et 30 päeva on hetkel lõpuni. Et võin siin klikkida, et siis see info kuvamine tühistada. Aga mul on võimalik siis ka igal aja hetkel tegelikult valida, milline see litsents on, millena ma seda kasutada soovin. Tänasel päeval tuleb ette tihti ka olukordi, kus tõepoolest ma võin tarkvara kasutada kord näiteks rendilitsentsina ja kord võib olla hoopis võrgulitsentsina. Ja seda on võimalik siis muuta või siis seda ka eelnevalt nähtud dialoogi taas kuvada uuel tarkvara käivitumisel menüü valikust, mille leiab küsimärgi kõrval About Autodesk AutoCAD LT 2017. Tarkvara üldine kasutajaliides võrreldes varasema versiooniga väga palju ju muutunud ei ole, tundub tuttavlik ja ka värvitoonid on üsna sarnased. Kui sa oled esmakasutaja, siis leiad löönnupu nii alt kui vasakusservast. See on ehk selliseks esmaseks klikiks sinu kui uue kasutaja jaoks ja siit leiad ka näiteks videoid, kuidas siis tarkvaraga tööle asuda. Kui sa oled aga olemasolev kasutaja, siis uutest omadustest juba järgnevates videotes. Hetkel teen ka selle valiku, et võtan küsimärgi kõrvalt About ja seejärel Manage License. Nüüd näen, et AutoCAD LT on aktiveerimata, saan klikkida Activate nupul, siin omakorda Activate nupul ja nüüd selles dialoogis saangi valida, kas ma soovin enne tarkvara väljumist salvestada joonised, jätkata tööd või siis quit without saving. Et need valikud tegelikult siis võimaldavad mul hiljem uuesti valida ka tarkvara litsents. Et ilmtingimata ma ei pea ootama, kuniks see 30 päeva läbi saab, kui on mul olemas varasemalt juba litsents, võin selle aktiveerimisega ära teha.